Jesu min tawh kimuak kik hang. Mimal kim i biak Topa Pasian cidamna thahatna hong pia hen la, nopsak thawhpaina lawhcinna hong pia in, ki-it kilemna hong pia in ah, pilna siamna ciamnate mimal kim tungah hong pia ta hen ci-in ah Jesu min tawh i kipulak hi. Hih channel hong en zel, ngai zel mimal kim tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni in ah i kipulak nop thu in ah bang hiam cih leh, minam galkapte thu hi lo ding a, mipi galkap ahi PDF te le tua PDF a panpih mipite in ah i lungngaih i khuangaih ding nakpi takin ah a kisapna thu gen sawn pha kik nuam hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh ka gen theih zel a om mah bangin ah, Kawlgam pen galkapte khut sung pan a suaktanna democracy i ngah theih nading pen hih mipi thautawite gamtatna tungah za a za a kinga khin na hi het lo in ah, gampua i gam Kawlgam i gamgi a gamteng i gam paizia mate, tuate gamtat zia, politic paizia le tua khit takte leitung bup i politic paiziate tungtawn in ah Kawlgam ah hamphatna le hamsiatna pen hong tung thei ahih manin, hih Kawlgam suahtak ding thu pen za a za ei khut sungah kihel lo ahihna zong pen i phawk ding thupi hi. Kawlte pau ah ကိုယ်တိုင်လုပ်မှ ကိုယ်စားရမယ် maw, ကိုယ်လုပ်မှ ကိုယ်စားရမယ် hi kha mah inteh. Ahi zong hi in ah hih pen za a za hi khin thei lo zel hi. Tu in ah i Kawlgam dinmun en ding hi leng, tuma kum 2 kum 3 lai, 2024, 23, 22 hun laite en leng, hih buaina ukna kilakna hangin ah langdona hong piang tak ciangin, thauvui thautang tawh kidona hong om tak ciangin ah, 2024 ciang ciangah Kawlgam galkapte in ah lel dingin ah za ah 60, 70, 80, 90 dongah a taito hun om mahmah in ah, mipite kilawp in ah, mipi galkapte hong lawp mahmah, thasan in ah Kawlgam pen a zo ding dinmun ah a kiding phial in ah kiom hi. Ahi zongin ah 2025 hong tun takteh khuahun khat hong kikhel to in ah, tua i gambuai pan kipat in ah tuni ciang dong Kawlgam i gamgi a om Thaite a kipan, Sente a kipan, Laute a kipan, Malaysia te a kipan, India te a kipan Kawlgam galkapte pen za a za na nawl khin het lo in ah a kithuahpihna uh pen i muh to hi. Tua banah Sente in ah 2025 takteh Kawlpau in zang leng pawtin takin ah, kilang takin ah, leitung bup thei in ah Kawlgam galkap tawh a dinkhopna uh hong lakkhia mawk hi. Tua hong lakkhiatna uh hangin ah Kawlgam galkapte in a tansa uh khuapite thautang khat zong lawn lo in ah lakik liauliau thei ahihna tawh kizui in Kawlgam sunga mipi galkapte dinmun pen a lauthawng huai dinmun ah hong ding kik ahihna kimu kik in ah, i gualzawh theih nading za ah 90, 70, 80, 60 te panin za ah 50 bangah a kia phial zah in ah kimu thei hi. Hih i et tak ciangin ah tua bek tawh khawl ding hi het lo in ah, nung in ah a day ni 1, June ni 1 ni in ah Ukraine te in Russia a galphual mate, amau i galkapte kiphualna mun nga hong dona tungtawn in ah lawhcinna a ngahna tungtawn in Russia kumpite heh lua mahmah in ah Ukraine a do kik ma uh in ah American te kumpi leitung bup a control pa hi tawh nai khat val phone kiho in ah, tua kihona a man khit takteh tua leitung bup a control pa, American te tamara pipa, President pipa Donald Trump in ah bang thu gen zen hiam cih leh, Russia te in ah Ukraine te pen hong thuk kik ding hi ci-in ah na gen hi. Tua a genna tungtawn mah in ah Russia te na Ukraine te na thuk kik khin uh hi. Hih thu pen hih dan en ziau le a maimai tawh kibang napi na ngaihsun to, ngaihsun to kik leng bang hong om hiam cih leh American kumpi Donald Trump in ah Russia kumpi Putin pen a khut sungah koih zo lo in ah, Putin ah Donald Trump in a khut sungah a koih zaw tawh kibang in ah kidawk ka sa hi. Nidang in ah American in ah thu khat pohpoh gen leh gamdangte gam khempeuh in ah a nial ngam kei zong a, mate, a sang kei zong a nial ngam lo hi. A thu a mang lian kei zong, a gen bangbang a gamta lian kei zong in ah tang nial ngam lo hi. Ahi zong a tun tang nial lo cih thadah Putin in ah a gamtat dan ding pen a gen khawl ding a Donald Trump na zang zen ahi ve. Hih pen lam khat pan en leng a dah huai mahmah hi na. Ahi zong in ah a langkhatte a ding pen a lungdam huai mahmah thu ahi ve. Ka ngaihsutna Donald Trump pen Putin sangin ah a za niam zaw in ah, Donald Trump in ah Putin len cih sangin ah Putin in ah Donald Trump len zaw ta hiam, thuneihna nei zaw ta hiam cih khat in ah ngaihsut huai ka sa lian. Bang hangin ah tua ci ka hiam cih leh, gentehna in ah tun Kawlgam ah Min Aung Hlaing in ah thu a gen hun tam mahmah hi ve. Ahi zong a thu khempeuh gen khin het lo in ah, a gamtat ding khempeuh pen gamtat sia a gamtat dingte ahih nak leh aman gen lo. Gamtat hoih a gamtat dingte ahih leh bel gen in ah, gamtat sia a gamtat dingte ahih leh aman gen lo in kua gensak hiam cih leh, a za nuai, a khut nuai a om ahi Zaw Mel hong gensak ahi ve maw. Kam hoih lo, thu hoih lo khempeuh Zaw Mel hong gensak ahi ve. Tua in ah ama khut nuai a om mite i dinmun ahi ve. Tua mah bang a Putin in ah gamtat hoih lo a gamtat ding pen aman gen lo in ah kua gensak? Ama sep ma in ah Donald Trump gensak in, Donald Trump gen hi zen ahi ve. Min Aung Hlaing in ah a gamtat hoih lo a sep ding pen aman gen se lo in, ama sep ma in ah Zaw Mel hong gen, a gen khit teh Min Aung Hlaing in sem. Tua hi leh thu khat a piang ding, a sem ding pen tua a sep ma a a genten thu nei zaw ding maw, ahih kei leh tua a sem dingten thu a nei zaw tam? Tua bel i muh dan leh amah i department a tuamtuam i paizia tawh kizui in ah om kha thei in cin. Ahi zongin ah Kawlgam i paizia leh tua dan a ki-ukna tungtawn a paizia en to hi leng, Putin in ah a gamtat ding pen Donald Trump gensak khawl thei dinmun zah ah koih thei ahihna tawh i et takteh, Kawlgam dinmun pen nakpi takin ah a lauhuai ci ding maw, khat ah hong dingto kik in ah om hi. Tua banah tua Putin i gamtat khempeuh pen za za lungkimpih ing ci-a a gen North Korea kumpipa, tua panah thu na pulak leuleu. Guai, leitungah Communist Party, mane, Communist ukna, tua le Socialist ukna, tua mi khat i thuneihna, democracy i a lehngat lian ukna a nei tua thunei a gol mahmah gampi thum, Sen, Russia le North Korea pen hong kigal het lo in ah hong ki-uitui mahmah na uh i muh pen, tuate khut nuai a om ahi Kawlgamte a kipan, mede, gam tuamtuam, Iraq te, Iran te, tuate a dinga pen thangah huai mahmah in ah, ahi zong tua gam sungah om a, tua ukna a deih lote a ding pen a dah huai mahmah dinmun ah kiding hi. Hih dan in ah en leng, Sente in ah Kawlgam pen nai cik tak in hong huh hi. Tua Kawlgam hong huh a nai cik ahih manin ah, gam ngiai manin ah huh thei hi ci-in ah kingaihsutna om kha thei in teh. Ahi zongin ah hih a Sih Tau Asia, ASEAN bek ah maipha ngah nawn lo in ah, hih Kawlgam galkapte in ah koi ah maipha ngah hiam cih leh, leitung bup muhna ah maipha ngah to. Russia te i khut zat in ah, Russia te ui bangin ah hong om in ah, ei muitarisan mene Kawlte cih dan, ei muitarisan bangin ah hong om taktak muh takteh Russia in ah a Kawlgam pen thu le la bek hi lo in ah pilna siamna van le na tawh zong huh hi a cihna pen thucin thutang tuamtuam, news tuamtuamte ah kimu thei hi. Hih thute i muh tak ciangin ah Kawlgam ading, Kawlgam hoih nadingin ah a langdote ading nakpi takin ah dahhuai hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam galkap a do mipi galkapte i thahatna, i atachet pen drone tawh galdona, tua le mipi in a mede leilakah i tualtelna, tuate in ah gualzawhna i phechetpite hong hi in ah, tua mah bangin tua i gualzawhna i atachet pen a nechet ah hong suak kik in ah, bang hiam cih leh Kawlgam galkapte zong vanleng tawh hong do sim lo, drone tawh zong hong do lai ahih manin ah, drone tawh hong do taktak ciangin ah mipi galkapte zong gamtat dan hamsa sa mahmah ta hi. Tua drone-te pen Russia panin ah nipinya hoihtak mede pilna siamna hoihtak tawh kibawl drone-te, van le nate, Sengam panin ah tuate hi in ah, tuate zangin ah hong do hi mawk hi. Tuate i muh tak ciangin ah Kawlgam galkapte khut sung panin ah mipite i suahtak nading pen percentage pen hong kiam mahmah in ah, za ah 50 bangah om in ah kei muhna bang hi. Za ah 50, 50 in ah tu laitak om ka sa mahmah hi. Tua laitakah a khasiat hoih mahmah pen i theihsa mah bangin ah Putin i thu a mang sim lo Donald Trump in bang hih lai zen hiam cih leh Kawlgam pen America in ah hawh zong hawh theih nawn loh ding a, made refugee a pai cih thadah, sangkah a va pai cih thadah, a hawh bek na tawh amah zong hawh theih nawn loh ding a, khahtan gamte lakah hong hel mawk hi. Tua in ah bang hiam cih leh mipite tungah, mipite lamah hong ding vet lo cihna kilang hi. Tuni ciangciangah a gamtat le a kampaute i et tak ciangin, tuni ciangciangah Donald Trump pen President a ngah nadingin ah Kawlgam pan thungetsak om mah ni. Kawlgam mi a gam sungah omsate in thungetsak in ah ma panpih kha mah ni. I lunggulhna bang lo hi tuni ciang. Mailam ahi amah i politics ciammuih zia, mane Kawlte pala ka sakuat pen hong suih ahi ne bel tua thu khat in cin ah, tuni ciangah a gamtatna tungsiah in ah i et takteh mipi lamah hong khual het lo in ah, mipi lamah hong pang het lo in ah gamta ahihna pen kimu hi. Hih bangin hi leh a lauhuai mahmah dinmun pen US panin ah Kawlgam ah sum khak khawng made hong khaktan dinmun khawng ah hong ding zenzen leh nakpi takin ah lauhuai ding. Tun sipuai peihpih in, Sen zong peihpih in, Kawlgam zong peihpih in ding in ah, van kikhak khawng khaktan ding in ah made, tua khit takteh sum kikhak khawng hong khaktan uh leh tu laitaka mipi thautawi dinmun pen niam cih tak hang niam ni, za ah 50 pan 30, 20 bangah kia thei dinmun ah ding thei ahi ve. Tua hi tak ciangah mipi thautawi lamte in ah gamtat mukpau kampaute i kidop mahmah ding nakpi takin ah thupi. I dinmun pen tu laitak nidang tawh kibang lo in hong niam mahmah hi. Tua pen mipite in zong i tel ding kisam hi. Ut bang kampau ding, ut bang gamtat ding hi dek nai suai lo hi. I galte tungah, i langkhatte tungah, ei hong panpih lote lamah ut bang kampau ding hi nai lo in ah, pilvang takin ah gamtat ding na kisam hi. Mipite in ah zong Pasian tungah thu i nget ding pen a kisam sem ahihna pen hih tungtawn in ah mu thei dingin ah hong lamen ing. Tua ahih manin ah hih channel panin ah ka gen theih zel pen Zomi sung a focus in ah thugen zel ka hihna tawh kizui in, Tuni inah Zomi sungah PDF tenah le PDF lam a pang mipi tenah i tel mahmah ding thu a kipulak nuam i hi hi. Hih gensa teng khempeuh tel inah tua khit takteh tua kong gen ding zong pen hoihtak inah na ngaihsak lai ding inah kong thum hi. Tua inah bang hiam cih leh Zomi sungah Kawlgam hong suahtak hang inah minam suakta lo thei dinmun ah kiding thei hi. Tua ka cih takteh mipi galkap ahi lo, minam galkap lam, ZRA le lamten tha ngah lo inah na ngaihsutna na paikhel nai kei unla. ZRA le lamten zong i theih ding inah mipi suahtakna mate om lopi inah minam pen kisuakta ngei lo ding hi cih pen i theih ding thupi. Kawlgam dinmun ciangciang ah maw, mipi suahtakna om nai lopi inah, gambup suahtakna om nai lopi inah, ei minam khat ciangciang lel khat pen suahtakna om thei lo ding. Tua ahih manin ah tuni ka gen nop pen PDF le ZRA te, PDF ka cih takteh PDF Zoland bek a gen hi tuan keng ei. PDF khempeuh, galkap a langlo khempeuh le ZRA te i theih ding inah Kawlgam suakta lopi inah minam suahtakna om lo ding hi. Tua mah bang inah Kawlgam a suahtak hang inah minam kisuakta lo thei lai hi cih zong pen i theih ding thupi hi. Tua ahih manin ah hih tegel, no tegel pen PDF te le ZRA le minam thautawite le mipi thautawite pen nong pilvang mahmah uh kul ding. Na ngaihsutna uh na zausak uh, na zaisak uh, na ngaihsutna uh na sangkhai ding uh, na ngaihsutna uh na mataisak ding uh pen nakpi takin a thupi ding. Minam galkapten minam bek cih tentan, cih teltal, tua neucik khat bek, tua neucik khat bek huama thu gen lo ding, tua huama kampau lo ding, tua huama gamta lo ding. Tua mah bangin ah PDF lamten zong ko a golzaw hi ung, ko gimna pen vision pen golzaw hi, no a pen neu hi, hih om lopi-in ah hih kipiang lo ding hi cih khawng zong pen tam gen luat ding hi lo. Na muhna a sangzaw, a zaizaw in ah kimusak na hih leh, tua na muhna tungtawn mah in ah, tua a mu thei nai lo a na ngaihsutte, nang lam hong pang thei nai lote pen na huaisiam ding thupi ei ve. Na huaisiam ding thupi. Tu laitak i nang dinmun zong pen a hoih pen dinmun hi het lo cih pen na theih ding ka deihna tawh a masa thute hong gen ka hi. Tua nang i dinmun zong pen a lungnophuai pen le a lungmuanhuai pen dinmun hi nai lo hi. Gualzawh ding le gualzawh loh ding Topa khut sung hi a, leitung lam pan i et takteh za ah 50, 50 i din laitak hi. I lelh theihna zong za ah 50 ding mahmah lai hi. Tua ahih manin mipi galkap lamah a pangte hi zong, mipi galkapte hi zong, minam galkapte le minam galkap lamah a pangte pen hopih siam ding hiam, kizoppih siam ding hiam? Bang hih gen ka hiam cih leh, ni khat ni takteh Kawlgam hong suakta maw, hong suakta kei zongin ah, ni khat ni takteh note gel pen sabuai ah tukhawm a, thu nong kiho loh phamawh uh, nong kikup loh phamawh uh hun hong tung kha thei ding hi. Kawlgam suahtakna a ngah zong, a ngah kei zongin ah, ni khat ni taktakteh bang ni ciang hiam khat a nong kikup khop hong kul ding hi. Tua hun tak ciangin ah a piangsa teng a piangsa hi in ah, tuni pan kipanin a piangsa teng a piangsa hi ta mah hen la, tua a piangsa sunga lungsim natna, ngaihsutnate a behlap dingin ah, tua mailam ah i kimuh ni takteh, sabuai tawh i kikup khop ni tak ciangin ah, kikupna thu gen khop a hamsa semsem dingin ah i gamtat loh ding nakpi takin thupi hi. I lungsim natna dingte tampi tak i kibehlap ding thupi hi. Mipi galkapte in zong i behlap loh ding thupi a, minam galkap in zong i behlap loh ding thupi hi. Tuni a kipan ah minam galkap le mipi galkapte pen i kiho siam ding, khat le khat in ah kilem nading mah thu i gen ding, kilem nadingin ah zolin ah a sam masa i hih ding pen thupi hi. Pawlkhat ten ci thei hi, amau zong sap lohpi e. Amau zong tua bangin ah lungsim a neih lohpi uh e. En bang nei se ding hiam ci thei hi. Guai, tua bang i cih leh amau tawh bang kilamdang ding? Topa Jesu in bang ci? No hong itte bek a itte pen leitung mite tawh, sihsiah dongte tawh bang kilamdang ding nei uh hiam? Amau zong pen a itte bek a it hi lel hi. Tua ahih manin tuni in ah kong gen in ah, note in ah na galte uh na it un ci hi. Itna an vak in ah, sum pia in ah, koi na kem in ah na om zo nai kei zongin ah, kilem ding bek lunggulh in ah pulak masa in ah, kilem sawm ni, sabuai tawh kimuh sawm ni, no zong na lunggulh hong ging un, ko zong kilunggulh ging ding hi hang, sabuai tawh kimu khawm in ah thu kikum khawm ni, i pankhop hun hi ci in ah a pulak masa i hih ding thupi hi. Tua a pulak masa ahite pen lungsim tangzai mite hi. Itna a nei mite hi. Lai Siangtho in bang ci? Mi a kitawng a kilemsakte in ah Pasian ta cihna za a ngah ding uh hi ci. Tua cihna in ah bang? Lam khat panin en leng, mi kitawng kilemsak, ahih kei leh ei a kitawngte kilem dingin a deih masate pen Pasian tate cihna ahi hi. Pasian tate i sep ding i cih in ah pen bang hiam cih leh, i kitotpih i galte pen kilem dingin a gelte. Mi a kitawngte pen a sutuah semsemte hi lo in ah, a lemtuahte i hih ding pen Pasian tate tanute i nasep ding ahihna pen i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ZRA lam le PDF lamte, ni khat ni takteh na ut zong na ut kei zongin ah, sabuai ah na kimaitang ngat uh a, thu na kikup uh hong tung ding hi. Tua hun takteh a hamsa lolo dingin ah, i gamtatte khiam ni, i kampaute khiam ni, kidawm in ah pilvang tek ni. Tulaitak Zomite i dinmun, leitung i nuntak sungah i lamet, i lunggulhna, gam thumnate, US khawng, tulaitak in ah pai nuam in ah i om hangin ah a pai theih dinmun om nawn lo in ah, lampi bingcip in ah a om hi. Lampi a bingcip hi. Leitung mitmuhna pan bingcip hi. Pasian in a ut hun le a ut hun in a khel thei hi. Man hi. Ahi zong tuni in ah politic vai gen ahih manin ah Pasian i sep theihna thute hong gen kei ning in. Mane tua tawh motivation kipia kei ning in. Tua tawh tha kipia kei ning in ah. Tuni in ah lettuih ciahciah in ah i ngaihsut ding pen, ZRA lamten zong tua thu ka gen takteh kiphatsak ding hi khol lo hi. ZRA lam ahi zongin ah, PDF lamte ahi zongin ah, i sumlutna pen US te, US gam pana sumlut pen a tam pen hi. I sumlut 100 ah 70, 50 kim pen US pan hi kha dingin ah ka lamen hi. Tua ahih manin ah ZRA ahi zongin ah PDF lamte hih ngaihsun dih ni. Kawlgam pen US in tulaitak hong huh lo. Kawlgam thu tawh buai dek lo. Kawlgam thu pen Donald Trump i lungsim ah lut dek lo. Zomite in ama ngah theih nading bangzah tan thu na ngetsak a, i ngetsak ahih hangin ah ei hamphatna tulai hong ciang bangmah hong om nai lo. Tua tham lo Zomite ama gamah i pai theih nading, i hawh theih nading, i va len theih nading, a gam mi suak cih thadah, amau kiangah pilna i sin ding, sum zongah i pai ding, lihlai hi a pai a, a gam va vel ding a va pai ding na tawm zong paikhuan ngah nawn lo in ah Kawlgam ahih nak leh khakcip in ah, khakcip in ah gam a gam hong koih hi. Hih lai mun pan deihna i gen mah bangin ah US panin ah Kawlgam sum khak theih nawn lo cih zah dongin ah thu hong piang thei om ding hi. Tua bangin ah hong piang bang om zenzen hi leh, ZRA te ahi zongin ah, PDF lamte ahi zongin ah, i sum lutna pen nak takpi in ah hong kikhak tuam kha ding hi. Tua bang i ut leh US panin ah Aussie, Aussie pan ah Kawlgam, US pan ah Malay, Malay pan ah Kawlgam, US pan ah Singapore, Singapore pan ah Kawlgam ci-in ah sum a ban a ban kikhak kik hong om ding a. Dai dai takin ah, direct takin ah US panin ah Kawlgam thu nong van theih nawn loh hun uh, Kawlgam ah vai nong gel theih nawn loh hun uh, Kawlgam ah Zomite adingin thu nong gel theih nawn loh hun uh hong tung lo, hong tung thei dinmun ah ding thei lua, hong tung kenteh cih theih om tuan lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Zomi sung ah minam thautawite le mipi thautawite in ah i theih ding, i pilvang mahmah ding i kideihsak hi. Tua laitak Kawlgam dinmun pen mipi in zo ding cih pen za a za gen thei cih sat ah za ah 50 dinmun ciang bek ah ding ta hi. Za 50 dinmun bek ah ding ta hi. Kawlgam a buai tungin ah mun tuamtuam ah, Mali ah, Thai ah, Sen ah, Kawlgam mite Vietnam ah ut bangin ah pai thei in ah, a gamten zong nial lo in hong sa in ah, India zong pai thei in, suakta takin ah Kawlgam taisan thei in ah sum zong thei hi hang. Ahi zongin ah kum nih kum thum hong sawt to in ah mipi in lah Kawlgam zo taktak thei lo a i om laitakin ah a poi mahmah pen bang, Mali, Sen, Thaite pen mipi lamah za a za hong panna hong dawk nawn lo in ah, Mali a ten Kawlgam a mite hong man in ah Kawlgam ah hong puak ta hi. Galkapte tawh a kizopna tungtawn uh ahi hi tua pen. Galkapte lamah ding ta cih a kilatna hi. Sen zong a dinna leitung bup thei in ah pawtin takin ah kilangsal takin ah hong gamta hi. A gamgi bekte hi nawn lo in ah Russia in langsal takin ah hong kipawlpih hi. Tua Russia i pawlpihna pen gamdang maimai hi leh thu khat. Tua Russia pen US te i do ngam loh, US kumpipa in thu a neih ngam loh, thu a piak ngam loh, ama gamtat ding na tawm US kumpipa in a genkholhsak a, ama gamtat ciangin ah US in a thohkhan hi cih zah dong a a zang thei tua Russia pa i huhna a ngah hi zen ta ahih manin Kawlgam dinmun pen suahtak ding. Tua dinmun ciangciang, tuni ciangciang ah, tua ka genna tuni ciangciang ahih leh za ah 50 bek om in ah, percent pen a kiam lam ding a manawh bangin ah om mahmah hi. Bang hang, den a i gensa mah bangin ah Kawlgam mipite US pai theih nading US in ah deihtakin ah za a za khaktan ta ahih manin Kawlgam dinmun pen leitung mit tawh en leng zing mahmah, zing mahmah ta. Khua hong mui ding tawh hong kibang ta hi. Sun tangpi in ah mede khua hong zing, sim hong zing tawh kibang hi. Tua i dinmun pen nitak hong tung ta hi a ci hi keng. Ni tum kuan hi a ci hi keng. Sun tangpi sun 12 hun laitakin ah khim hong zing mah bangin ah, tu laitak ah i gam dinmun pen a zing vat, a zing vat. Bang hun teh hih zinna pen hong bei ding, bang hun teh hong kihong kik ding, bang hun teh hong tang kik ding cih gen theih hi lo a, hong tang kik nawn lo ding zong ahihna mial zong gen theih lo. Tua dinmun ah i din laitakin ah Zomi sungah Zomite pilvang ni. Hih thu hangin ah mipi galkap ahi zongin, minam galkap ahi zongin ah i nak nuam tuan het lo ding hi. Pilvang in ah ngaihsun leng mipi thautawite zong i dinmun hamsa semsem ahih mah bangin ah, minam thautawite zong i dinmun pen ol tuan lo ahihna tel ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in i gen nop bulpi in ah Zomi mipi thautawi, minam thautawite pilvang ni. Ei le ei kilem sawm ni. Ei le ei ki-it kilemna ding gel ni. Ei le ei ki-it kilemna dingin ah gamta ni ci-in ah a kizawn hi hang. Mimal kim a telsiam le a sangsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen.